Оннук таптыыр эбиттэр тустууну, хапсаҕайы уопсайынан. Онно балейдыыллара күүс-көмө, истиэни көмөлөһөр эбит уопсайынан. Александр Петрович. Эҕэрдэ Аэро спортивнай канал сурутааччылара саха төрүт көрүҥэ халбас харытын сэҥээрэн көрөөччүлэр Аэро мустар бөлөҕө хапсаҕай уйата Үөһээ Бүлүү улууһугар кэлэн 22 төгүлүн ыытыллар хапсаҕай федерациятын кубогын сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Онон иккис күн тыҥааһыннаах киирсиилэрин, сытыы-хотуу бырахсыыларын биһиги канаабытын кытта көтүппэккэ бииргэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу биэрэбит спонсора Ситка Гер ЯКТ Болталт маҕаһыына буолар. Оннортон ол маҕаһыын өҥөтүнэн туһанын диэн бука барыгытыгар ыҥырабыт. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлээн тураммыт, Саҥа дьыллааҕы бэлэххитин Ситка Гер ЯКТ-тан чугас дьоҥҥутугар бэлэхтээҥҥит, үөрүүтэ, көтүүтэ үксэтин. Түһүлгэ бастакыннан быйыл Манчаарыс Үрдүкүс Матайаадатыгар кыттыахтаах 2 тыһыынча Хапсаҕайга республика чемпиона призера, Азия оҕолоро сэттис спортивнай призера Марк Антонов уонна республика көҥүл тустууга чемпиона призера Александр Соломонов киирсиилэрэ. Александр Соломонов атахтаата уонна дьара хайдах ханнаныан оҥорон Ахсан Бирнал Чурапчы инники күөҥҥэ таҕыста. Александр Соломонов уочараттаах төрдүс кыайыытын сурунна. Бэйэн секунда хаалла, хапсыһыы түмүктэнэрэ. Окса Анатолий Николаев Анахтыр. О, көрөн кэлин доҕоттор, Олег Кононов! Олус үчүгэй албархай хамнаныыны оҥорон ыраас кэһилиэтин Кэбээйи улуу хамаандатыгар бастакы кыайыылаах очкону аҕалла. Ахсаан биир бииргэ. Ити хапсыыны кыайда Владивостокка ыытыллыбыт Азия оҕолоро норуоттар ыккардааҕы сэттис спортивнай оонньуу чемпиона. Бу түһүлгэ кэлэн бычырдаах билиигэ чемпионнаан Мүнүүтэ 4 секунда хаалла. Ахсаан уларыйбат күөх муннуктан Чурапчы чулуута республика призера Владимир Басов хапсыыны кэйне атахтааһын буолла уонна ырас кэйнетен Владимир Басов ыччаттар алта ыйааһыннарын кэннэ ахсааны 4-2-гэ Чурапчыны икки ахсаан сырдыктаах инники күөҥҥэ таһаарда. Быйылгы Паал Пинигин бирииһин өрүн көмүс призивара. Сэттис ыйааһын 17 ыйааһынтан 60 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар. Ох, Каран доҕоттор! Юрий Гаврильевич Васильев быйылгы түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Петр Соловьев улахан ааттаах-суоллаах республика быйылгы чемпионун Уйбаан Друзьянова икки тахха киирэн хайдах суолларбытын көрдөрөр уонна бүтэйиннэн кини Кэбээйи хамаандатыгар үһүс кыайыылаах ахсааны аҕалла. Боронса Иван Парашков. Оо, көрөн кэлин доҕоттор, Айял Павлов хайдах курдук тартан Өрүнэ диэн хамаандатыгар бэһис кыайыылаах Оксана аҕалбытынан эҕэрдэлиэххиҥ. Ахсаан бэс үскэ Чурапчы инники. Ахсаан бэс иккигэ Уус Алдан туһатыгар. Оо, уонна кыайыыны ситистэ. Хамаандатыгар алтыс кыайыылаах очкону аҕалла республика 2 сүүрбэ сыллаах түлкэтин кыайыылааҕа Уйбаан Чурапчы. Хапсаҕай 2 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Дарадаванда кыайыыны кимиэхэ биэрэллэрий? Кыһыл муннуктан киирсибит Алексей Спиридоновка кыайыы биэрэллэр. Билигин Чурапчы улуус сүүмэрдэммит хамаандатыттан челлендж көтөн түһэр. Хаатылааны көрөн баран сүрүн судьуйа Григорий Антонович Захаров кыайыыны күөх муннуктан тустубут Чурапчы чулуута Владимир Абрамов кэлиэтэ ахсаан 11 ыйааһын кэнниттэн аҕыс үскэ Чурапчы хамаандата инники. Уон секунда хаалла. Дархан Игнатьев батахтыыр. Сергей Николаев көмүскэнэр. Төрт. Акция! Дархан Игнатьев! Бу кыайыынан Дархан Игнатьев Чурапчы хамаандатыгар хайдах да балаһыҥҥа тохсус кыайыылаах очкону аҕалла. Александр Иванов сүүрбэ күндэ хаалла. Петр Ксенофонтов киирсилэригэр. Халдеев Перин 23 бүппүтүөт сылларда икки төгүллээх боруонса призера. Атастаачыта икки тыһыынча үс сыллаах Петр Ксенофонтов күүскагар билен бырахсыы күүтэбит. Уонна кыайыыны итиэн хамаандатыгар онус кыайыылаах очкону аҕалла Петр Ксенофонтов быйылгы республика Аар Дархан иккис миэстэҕэ Петр Ксенофонтов Чурапчы. Каһыл муннуктан көҥүл тустууга республика быйылгы боруонса призера Ох, Байбал Николаев биир баалы хоруна буолбутугар Дьоҕус Таҥ Калачев суулларан Кыайыыны итистэ, ол гынан мандьабылыын судьуйаларга манна олус түргэн хамнаныы буолан бутуур таҕыста. Хорунан атах оонньуутун маастара Байбал Николаев кыайыыны сурунна. Уонна Кэбээйи хамаандатын Лэрэ түһүлгэҕэ точканы туруора 17 ыйааһыны ырахан уотта таҕыстылар. Максим Каратаев кыһыл муннук, күөх муннуктан Никита Сафронов. Никита Сафронов Чурапчы таҕыстылары. Никита Сафронов бэһээҥҥи күн олус хапсыылары көрдөрөр, ону бигэргэтэн бэрт түргэн кыайыыны этиэн Чурапчы хамаандатыгар 12 кыайыылаах очкону аҕалла. Бырааттын ойна Дьэ күндү көрөөччүлэр билигин А, Б көбүөрдэринэн А, Б бөлөх быһаарылаах киирсиилэрэ буолан эрэллэр. А көбүөргэ Бүлүү уонна Үөһээ Дьааҥы хамаандата тахан киирсиэхтэрэ. Оттон Б көбүөргэ Хаҥалас улууһа уонна Таатта улууһа тахан киирсиэхтэрэ. Онон билигин икки көбүөрүнэн биһиги эһиэхэ анааммыт төһө кыайарбытынан сырдатыахпыт. Уонна собо протоколларбытын иннибитигэр тутан олороммут эһиэхэ анаан кэпсиэхпит, сырдатыахпыт ким кимниин киирсэрин. Бастакы кыайыбала Хаҥалас ыччатыгар Леонид Ивановка бэрилиннэ. Хапсыһыыга Леонид Иванов билиҥҥи туругунан инники таҕыста. Мүнүүтэ 55 секунда хаалла. Өссө биир кыайыы баалаһарынан ахсааны эрэллээхтик 2-0 ахсаан оҥордо. Лера! Көрөн кэлин Ньургун Захаров! Таатта улууһун ыччата кыайыыны этиэн Таатта хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарда. Онтон иккис кэлиэбитигэр Егор Ефимов Руслан Сергин киирсэлэригэр маҥнайгы киирсиигэ Егор Ефимов Үөһээ Дьааҥы кыайыыны сурунна. Түһүлгэҕэ БМ5 киилэлээх ыччаттар таҕыстылар Михаил Прокопьев, Михаил Прокопьев Хаҥалас, Владислав Тихонов Таатта. Михаил Прокопьев быйылгы Эрчимэн Дарган түһүлгэтин биэһин киилэлээх уолаттарыгар кыайыылааҕа утарылаһааччыта Уола утарылаһааччыта Владислав Тихонов, Владимир Андросов бирииһин икки төгүллээх призера. Билигин хатылааһыны көрүөхтэрэ. Ол кэмҥэ хатылааһыны көрөн бараннар, Кыһыл муннуктан Эрчимэн Бэргэн уолаттарга быйылгы түһүлгэтин кыайыылааҕа Михаил Прокопьев Хаҥалас хамаандатыгар бастакы кыайыылаах очкону аҕалла. Ахсаан биир-бииргэ. Ол кэмҥэ Семен Новиков атахтаан утарылааччытын суллара ыста. Ол гынан баран Бүлүү бүтүрүйбэт бөҕөһө Тамерлан Петров кыайыыны диэн ахсааны биир бииргэ тэннээтэ. Василий Никонов атахтаата. Дээрэ ол кэмҥэ Үөһээ Дьааҥы Бүлүү киирсиилэригэр ыарахан ыйааннаах уолаттар киирсэллэр. Ыраас кыайыыны диэн хамаандатыгар иккис кыайыылаах оскуону аҕалла Александр Семенов Үөһээ Дьааҥы Рашид Мусины баһыйа тутта. Ахсаан алтайааһын кэннэ төрт иккигэ Бүлүү инники. Онтон Хаҥалас Таатта киирсиилэригэр хапсыһыыбыт хаамыытыгар өссө биир баалы күөх муннуктан тустар Егор Власов сурунна ахсаан биир-бииргэ тэннэстэ. Ол кэмҥэ Бүлүү ытыктабыллаах бэтэрээнэ былырыыҥҥы Кубок боруоста призера Анатолий Сергеев хапсыһыыны кыайда уонна сэттэ ыйааһын кэнниттэн бэһис кыайыылаах оскуону аҕалла. Ол гол кэмҥэ Егор Власов кыайыыны иһитиэн хамаандатыгар үһүс кыайыылаах оскуону аҕалла. Өт киирсии кэнниттэн ахсаан төрт үс бииргэ Таатта инники. Дэрэ Афанасий Ширяев атахтыыр Владислав Родионов утары атахтаата уонна кыайыыны иһитиэн Владислав Родионов хамаандатыгар иккис кыайыылаах оскуону аҕалла. Ол кэннэ күөх муннуктан Сэмэн Таныыкап хапсыыга кыайыыны иһитиһэн Бүлүү хамаандатыгар алтыс кыайыылаах оскуону аҕалла. Ол ол кэмҥэ Үөһээ Дьааҥы Бүлүү киирсиилэригэр 80 киилэлээх бэтэрээннэр киирсэ сылдьаллар. Иннокентий Слепцов Үөһээ Дьааҥы уонна Кини утарылаһааччыта Дмитрий Иванов Бүлүү былырыыҥҥы кубок боруонса призера. Уонна кыайыыны иһитиэн хамаандатыгар сэттис кыайыылаах оскуону аҕалла былырыыҥҥы кубок боруонса призера Дмитрий Иванов. О, Колкамнай хаан Кирбашапкин атахтаан Өссө биир баалы ыһылынна. Ахсаан иккинал буолла. Балтараан өтө хаалла. Өскөтүн Айхан Кырбашапкин манна хапсыыны кыайар түгэнигэр ахсаан үс үскэ тэннэһиэҕэ. Андрей Тарскай Кэлин уйгунан өрүстүүгэ үрбүрсүнэ өрүн Кубок иккилүүчээн боруонсата үрбүрсүнэ боруонсата Эрэ ол кэмҥэ Андрей Тарский үөһэ дьааҥы кыайда уонна хамаандатыгар үс кыайыылаах очкону аҕалла. Спорт маастара республика икки төгүллээх призерын Клим Уйбанову баһыйа тутта. Ахсаан сэттэ үстэ Бүлүү Айхан Кривошапкин, Владимир Жирков киирсиилэрэ салҕанан барар. Ахсаан иккинал Айхан Кривошапкин эрэллээхтик хапсыһыыны кыайан иһэр. Уонна хапсаҕайга саха сиригэр устубатын маастара төрүккэ 990 сыллааҕы аан бастакы кубок өрүттэ зона Барылы кубок боруонса призера. Сүүрбэ күндэ хаалла. Айхан Кривошапкин, Владимир Жирков киирсиилэрэ Айхан эрэллээхтик кыайан иһэр. Уонна финал ахсаанынан кыайыны иһитиэн ахсааны үс үскэ тэннээтэ. Азия олорон боруоса призера Айхан Кировошапкин. Ахсаан алта ыйааһын кэннэ үс үскэ. Эра Константин Мандаров атаҕынан олуйар. Ылдьаа Попов көмүскэнэр. Константин Мандаров Бүлүү хамаандатыттан кубок икки төгүллээх призера. Оо, Каранкалыҥа Ылдьаа Попов кыайыны диэн Дьааҥы хамаандатыгар төрдүс кыайыылаах оскуола аҕалла. 11 ыйааһын кэнниттэн ахсаан 4 сэттэҕэ Бүлүү хамаандата инники. Ол кэмҥэ Ылдьаа Түмэпиэп Тэрэнтэй Халхаев спорт маастардара киирсэллэр. Манчаары икки төгүллээх кыайыылаах Ылдьаа Түмэпиэп кыһыл муннук, Иннокентий Халдеев, Геннадий Попов, Владимир Андросов билигин кыайыылааҕа Тэрэнтэй Халхаев, ветеран маастардар ортолоро Россия көҥүл тостуга кыайыылааҕа Күөх муннук. Бастакы кыайыылааҕа Тэрэнтэй Халгаевка бэрилиннэ. Ылдьаа Тимофеев Тэрэнтэй Халгаев киирсэллэр. Б көбүөргэ, А көбүөргэ республика быйылгы кыайыылааҕа Егор Находкин кыһыл муннук, күөх муннуктан былырыыҥҥы кубок боруонса призера Сарыал Григорьев киирсэллэр. Сандал Прокопьев. Күөх муннуктан кыайыыны ситистэ. Былырыыҥҥы кубок кыайыылааҕа Сандал Прокопьев. Ол гынан республика чемпиона Егор Находкин муннугуттан кубиккадан түстэ. Ону да билигин хатылааһыны көрүөхтэрэ. Биһиги Б көбүөргэ көһөбүт. Онно Ылдьаа Тимофеев Хаҥалас, Тэрэнтэй Халгаев Таатта киирсиилэрэ салҕанар. Биир нол ахсаанынан күөх муннуктан хапсаҕай спордун маастара Таатта талыыта Тэрэнтэй Халгаев хапсыһыны кыайан иһэр. Ахсаан үс үскэ тэннэһэн турар. Кыайбыт хамаандатын инники таһаарыаҕа төрт үскэ ахсаанынан. Ярал жатын эпиэбилэлиир уон төрт эрэ күндэ хаалла хапсыы түмүктэнэрэ биир кыайы баалын өссө биннэ Тэрэнтэй Халгаев таатта. Ахсаан икки нол. Уон секунда хаалла Алдьаата Бэбиэбэ тахтаата. Уонна ыраас кыайыыны иһитиэн Манчаары икки төгүллээх кыайыылааҕа боруонса призера, республика кыайыылаах призера Ылдьаата Бэбиэп хамаандатын төрт үскэ ахсаанынан инники таһаарда. Уонна кыайыыны республика чемпиона Егор Находкин сурунан хамаандатыгар бэһис кыайыылаах очкону аҕалла. Онон да билигин кыайыы иһин хамсаныыларын оҥороругар 35 эрэ күндэ хаалла. Вера Николай Иванов бадахтаан көрөр сүүрбэ күндэ хаалла. Николай Иванов бадахтаата. Уонна республика төрт төгүллээх кыайыылааҕа Манчаары оонньуутун бэһис миэстэлээҕэ Николай Иванов кыайыыны иһитистэ. Аҕыс ыйаан кэннэ ахсааны төрт төрткэ тэннээтэ. Афанасий Слепцов Петр Алексеев киирсиилэригэр кытаанах хамсаныылар буола тураллар. Бириэмэ көстүүтэ куһаан баар. Эргитэ эһэммит. Афанасий Слепцов. Петр Алексеев киирсиилэрэ салҕанан барар. Афанасий Слепцов атахтаата. Уонна кыайыны диэн Афанасий Слепцов Дьааҥы хамаандатыгар 13 ыйааһын кэнниттэн алтыс кыайыылаах очкону аҕалла. Ахсаан алта эттэҕэ биир очко чорбохтоох Бүлүү хамаандата инники. Уон секунда хаалла, ахсаан 1-0. Прокопий Петров хапсыыны кыайан иһэр. 5, 4, 3, 2, 1. Уонна 1-0 ахсаанынан кыайан иһитиэн Россия Саха сирин спордун маастара, саха аатырбат хапсаҕайдьыта Прокопий Петров командатын 5-4 ахсаанынан 9 ыйааһын кэннэ инники таһаарда. Онтон Иван Потапов, Эдуард Григорьев киирсиилэрэ салҕанан барар. Биир мүнүүтэ хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Көөх муннуктан Эдуард Григорьев хапсыһыны баһыйа тутан иһэр. Республика норуоттарын сэттис ахсыс оонньууларын көҥүл тустууга чемпиона өттүктэн көрөр. Оогдарыда хамнаныы буолла уонна бу хапсыһыыга кыайыыны күөх муннуктан Эдуард Григорьевка биэрэллэр. Онтон билигин үөһээ дьааҥылартан Кубик Челеш көтөн түстэ. Хатылааһыны көрөн бараннар, судьуйалар кыайыыны Европа икки төгүллээх боруонса призера Эдуард Григорьевка биэрдилэр. Бүлүү хамаандата аҕыс алтаҕа ахсаанынан инники таҕыста. Онтон Хаҥалас, Таатта улууһун сүүмэрдэмэ хамаандаларын киирсиитигэр ахсаан биэс төккө Хаҥыл Хаҥалас хапсаҕайдьыттара хапсыыны кыайан иһэллэр. О, вообще страшно сегодня. Христофор Христофоров биир налахсаанна хапсыыны кыайан иһэр. Ол кэннэ уһун бэс киилэлээхтэргэ Бүлүү хамаандатыттан күөх муннуктан Россия эдэрдэрин быйылгы түһүлгэтин призера Дмитрий Петрович Коркин бирииһин призера Роман Дмитриев бирииһин кыайыылааҕа Роман Николаев таҕыста хапсаҕайга аан дойду чемпиона утарылаһааччыта кыһыл муннуктан Үөһээ Дьаҥҥа ааттааҕа республика төрт төгүллээх чемпиона Манчаары оонньууларын призера Роберт Сидоров Россияҕа респордун маастара. Ахсаан аҕыс алтаҕа Бүлүү инники. Ол кэмҥэ ахсааны бэс-бэскэ тэннэн Кылбар кыайыны оһорунна республика 101 сыллаах кыайыылааҕа Манчаары призера, Кубок призера Христофор Христофоров. Ох, дорога, Роберт Сидоров, Роман Николаев киирсиилэригэр Ахсаан биирнал кыһыл муннукта республика төрт төгүллээх чемпиона Роберт Сидоров хапсыыны кыайан иһэр. Онтон Б көбүөргэ икки улахан ааттаах уоллаах бөҕөстөр таҕыстылар. Республика бэс төгүллээх призера Саха сирин спордун маастара Ыстапаан Хабырылыев Хаҥалас уонна кини утары Манчаары призера, республика призера Геннадий Попов, Владимир Андросов бириистэрин Аар Дархан үрдүк аатын ылбыт Дмитрий Рахлеев спорт маастара Таатта улууһа кыайбыт хамаандатын алта биэскэ 11 ыйааһын кэннэ инники таһаарыаҕа. Степан Гаврильев Кыайыны диэн хамаандатын алта биэскэ инники таһаарда. Ол кэмҥэ Роберт Сидоров Үөһээ Дьааҥы Роман Николаев Бүлүү киирсиилэр ахсаан биир-бииргэ тэннэстэ. Эдэр эрчимнээх спорт маастара Роман Николаев хапсыһыыга инники таҕыста. Роман Николаев бу хапсыһыы кыайар түгэнигэр Бүлүү хамаандатыгар олус наадалаах тохсус кыайыылаах очкону биэриэҕэ. Мүнүүтэ сүүрбэлиэс секунда хаалла. Роберт Сидоров, Роман Николаев киирсилэр ахсаан биир-бииргэ. Ол Ол кэмҥэ олус үчүгэй хамнаныыны көрдөрдө. Ол эрэн биир успейтаан устубатыбыт. Леонид Малгин хамаандатын сэттэ сэттэҕэ тэннээтэ. Алта алтаҕа. Роберт Сидоров, Роман Николаев киирсэллэр. Роберт Сидоров! Кыайыыны иһитистэ. Уонна Үөһээ Дьааҥы хамаандатыгар сэттис кыайыылаах оскуону аҕалан ахсааны сэттэ аҕыска оҥордо. Республика төрт төгүллээх чемпиона Роберт Сидоров. Ким иккис буолара биллибэт. Бу хапсыһыыга кыттан, бу киирсиигэ кыттан быһаарыллар. Бөлөхтөрүгэр кимнээх бастыыллара кимнээх иккис буолаллара. Бастаабыттар үөһээ Бүлүүнү кытта куобах былдьаһыа, иккистээбиттэр бочуоттаах үһүс миэстэ. Аса Попов Россияҕа спордун маастара кылбар хамнаныыны көрдөрөн командатын сэттэ алтаҕа ахсаанынан инники таһаарда. Асан Попов Таатта улууһа. Оттон Дьулустаан Попов Афанасий Матвеев киирсиилэригэр Бүлүүтэ 25 секунда хаалла. Спорт маастара Үөһээ Дьааҥы ааттааҕа Дьулустаан Попов хапсыһыны кыайан иһэр. Уонна хапсыһыны кыайан тохсус кыайыылаах оскуону хайа да балаһыанньаҕа кыайыыга тиэрдэр оскуону аҕалла Саха спордун маастара республика боруонса призера Афанасий Матвеев Бүлүү Ол кэмҥэ Дмитрий Эспек Егор Захаров киирсилэригэр ахсаан 1-0 Дмитрий Эспек хапсыыга инники таҕыста. Дмитрий Эспек, Саха эрэ спортун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын призера, Бырааттыы Наҕабыһыннар бириистэрин Аар Дархана Юрий Гаврильевич Васильев Томпоҕо ыытыллыбыт улахан түһүлгэтин Аар Дархана кыһыл муннук биир наал ахсаанынан Саха сирин 2021 сыллаах Аар Дарханын Егор Захаровы баһыйа тутан иһэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 25 секунда хаалан турар. Үөһээ Дьааҥы уонна Бүлүү киирсиилэригэр тоҕус сэттэҕэ Бүлүү хамаандата хайа да балаһыанньаҕа кыайда. Ол эрэн оттон ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөргө хамаанда туһугар 95 киилэттэн өрө улахан киирсээччилэр уолаттар баарсаллар. Алексей Мигалкин уонна Ньукулай Ньукулаев. Ол кэмҥэ Егор Захаров күөх муннук кыайыыны ытыста хатылааһыны көрөн баран Дмитрий Эспек илиитинэн тайаммытынан Егор Захаров ахсыс кыайыылаах оскуону Таатта улууһун командатыгар аҕалла. Ньукулай Ньукулаев киирсилэри Ньукулай атахтаата. Салгыы сиһигэр көстө турлаһааччытыгар уонна хайдах хамнаныы буоларын көрүөххэ. Ол дара Ньукулай Ньукулаев хамаандатыгар онус кыайыылаах очкону аҕалла. Уопсай ахсаан Үөһээ Дьааҥы Бүлүү киирсиилэригэр сэттэ уоҥҥа Бүлүү хамаандата кыайыыны ситистэ. Дэрэ Александр Семейщиков Хаҥалас, Албан Абакумов Таатта киирсиилэригэр бэһин тоҕус сөкүндэ хаалан турар. Биир нал ахсаанынан Албан Абакумов хапсыһыны кыайан иһэр. Быһаарыылаах бүтэһик мүнүүтэ бириэмэтэ холбонно. Албан Абакумов кыайар түгэнигэр Таатта хамаандатыгар тохсус кыайыылаах очкону аҕалыаҕа. Онтон Александр Семейщиков атырыыбы кыччатан ахсааны аҕыс сэттэ оҥоруохтаах. Александр Семейщиков күүскэ ыган үлэлээн эрэр. Манна курдук улахан ууну уота ааспыт улахан маастар буолар Өймөкөөн Өрүөлээх Хаҥалас күндү күтүөтэ. 25 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Албан Авакумов көмүскэниигэ Александр Семейщиков үлэлиир. Дэрэ түһүлгэҕэ 14 секунда хаалан турар хапсыһыы салҕанан барар Александр Семейщиков Албан Авакумов киирсиилэрэ. Сэттэ секунда хаалла. Икки, биир уонна Албан! Албан Абакумов кыайыыны иһитиэн ханнык да балаһыанньаҕа тохсус кыайыылаах очкону Таатта хамаандатыгар аҕалла Албан Абакумов. Дэрэ түһүлгэҕэ Петр Трофимов кыһыл муннук Хаҥалас Хаҥалас хапсаҕайыгар боруонса медалиһигин киирсиигэ бэрт кыһыылаахтык хабырыйтаран төрдүс миэстэлэнэ сылдьыбыт Таат Хаҥалас улууһун хайа баҕарар түһүлгэҕэ дорҕоонноохтук ааттатар бөҕөс. Онтон кини утарылааччыта Саха сирин спордун маастара Эдуард Кузьмин. Таатта талыыта спорт маастара. Петр Тимофеев уонна Тааттаттан Саха сирин спордун маастара Кубок 12 боруонса призера Эдуард Кузьмин. Хаҥалас хапсаҕайын 15 сыллаах сүүрбэ көтөлүн көмүһэ Халдея бирииһин чөмпүйүөнэ, Сапанчик бирииһин түөрт киһиттэн боруонсата, Геннадий Попов бирииһин чөмпүйүөнэ. Алтына! Петр Трофимов ылахтаабытын утары албас оҥорон ырас кыайыны Таатта хамаандатыгар онус кыайыылаах очкону аҕалла Эдуард Кузьмин, Саха спордун маастара уонна уопсай ахсааны алта уоҥҥа Тааттаны өссө инники таһааран биэрдэ. Маастара кумахха тустууга аан дойду чемпиона. Бу көмөлөргө Хаҥалас Мэсэннэр күндү көрөөччүлэр ытыктабыллаах ыалдьааччылар биир чааска диэри тохтобул биллэриллэр. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, ытыктабыллаах ыалдьааччылар, биһиги иннибитигэр Саха сирин түүлээх тренера Кэбээйи Мукучутун оскуолатын тренера элбэх маастар уһуйааччыта Михаил Васильевич Иванов турар. Оннуттан быйылгы кубокка Кэбээйи хамаандата олус үчүгэйдик кииристилэр. Бөлөххө кытаанах хапсыһыылары көрдөрдүлэр. Оннуттан хамаанда сүүмэрдээһинэ, тэрийээһинэ хайдах бардай? Бастакытынан ону ыйыталаһыахха. Быйылгы быйылгы федерация күрэхтэһиитэ тэрээһин биһи оҕолорбор эмиэ основном дьарыктыыбын. Оттон студеннар бары бэйэлэрэ үөрэнэр заведениеларыгар эччэллэр ветераннар эмиэ үлэлиир сирдэригэр инньэ гынан Кэбээйи улууһа биир сиргэ били мунньустан сбордаммат. Чили барбат. Отборочнай эмиэ былдьаһыы буолбат. Били эппиккэ ким баҕалаах кыттар диэн балаһыанньанан. Дьиҥинэн быйыл састааппыт үчүгэй оҕо киирсиэхпит диэн ветераннарбыт үс уолбут оттон үчүгэй диэн ааҕа сылдьыбытым. Оттон кубок тыына быйыл тэрээһинэ үөһэ Бүлүүгэ үчүгэйдик бара турар. Уонна кубокка кыттар дьоннор бары билэллэр бу личнэй күрэхтэһии буолбатах. Бастаан ыстаат саҕаланар даҕаны оннук буолар хамаанда барыта. Били киһи таарыйа да илигин охто сылдьар буолан хаалыахха. Онон бу кубокка кыттыбыт уоттарын бэккэ билэллэр кубоктарын. Оттон бэйэм санаабар били этэллигэр бии группатын группа семейти киирбиккит диэн. Онон балаһыанньа оннук буолан ааллан тонораата Бүлүү бөлөхтө киирэ аалалар Ньурба, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү наа группа холобур. Ону ол өттүө түбэспиппит буолла диэн бэйэбит баҕарбыппыт дьигинэ ону барыта баҕа ону буолбат буоллаҕа. Уолаттар бэйэм санаабар уолаттар чече билигин тугу таатыны кытта киирсигэ сэргэйдээх Уйбаан кыл мүччү киирсиигэ бырахсыыга че балаһыанньа буоллаҕа дии. Ону хайдах ханныаххын балаһыанньа оннук. Дьэ, итиннэ сиэттэрэн оттон Сергей Николаев эдэрдэргэ Россия суумаҕа чемпиона быйыл бу нэдиэлэ анараа өттүгэр бара улахан дьоҥҥо Кубок Содружества улахан түһүлгэтигэр үһүс буолла. Оннуттан иитиллээччин, биир бастыҥ иитиллээччин Уйбаан Хэмэнэп Российскай Федерация суумаҕа Кэбээйиттэн аан маҥнайгы маастарын толордо. Оннуттан уолаттарын туһунан санааҕын үллэһин эрэ. Били мин Дмитрий Петровичка Петровка улаханнык махтаныахпын баҕарабын диэн трудок диэмэ диэн бара норуокка билэбит. Ити кини бу сумуону сүрдээҕин пропагандалаан саха иһигэр оҥорон иһиттэн наһаа үөрэбин. Бу мугусия тиийэн көбүөр биэрэн итэҕэйэн бу мантан бу хапсаҕай дьиттиттэн биэрэми уол сумуоҕа маастарга тахсыаҕа диэн. Номнуо бу икки сыл иһигэр бу икки уол спорт маастара буолбута диэн убайдыы бырааттыы дьон улахан ситиһии биһиэхэ. Биир дьиэ кэргэн. Биир дьиэ кэргэн. Бу буоллаҕына холобур саха иһигэр үс сумуоҕа маастар буолбутуттан бу иккитэ бу биир спорт школа буолаттара. Онон бу үчүгэй тренердэргэ үчүгэй бэлэх буолла дии саныыбын. Онон бу Олег Кононов баран былыр российскай российскай оҕолор кэннилэригэр эмиэ үһүс буолбута ол эмиэ элбэх этэр буолла дии. Уонна мин сумону аан чемпионатыгар да кэтээн көрөбүн сумоистары сүрдээх күстээх жесткай бакырыҥа диэн көрдүм. Онон бу манан кырдьахтаты ол садьыртаата хапсаайга да үчүгэй буолуохтара диэммин. Онон бу үчүгэй ба качество эбит диэммин майгына таһыйдьабын сумону. Оттон сумо хайдах эрэ хамсаныыларынан биһиги хапсаҕайбытыгар сөп түбэһэр курдук, оннуттан тыйыс тымныыга үөскээбит характердаах дьоҥҥо төһө сөп түбэһэр дии саныыгыный? Мин хадара наһаа сөбүлүүһүйдьэбин. Тоҕо диэххэ 3 метр иһигэ кып-кыра күбөр иһиттэн ынырык атаакалаах жесткай кикиистэр көрүҥэбит диэмин. Онон бу хапсаҕай качествотын сайыннарыан сөбүм, өссө эбиитин диэмин көрө сылдьабын. Уонна түгэннэн туһанаммын бырааттарбар Иванна Сергейгэ сүрэхпиттэн махталбын тиэрдэбин. Бу тренер үлэтии хаама бэлэхтэн бу буоллаҕа дии. Улахан таһымҥа тахсыы. Онон биһи инникити үүнэр ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар өссө үчүгэй пропаганда уонна мотивация буолар бу нууччалыы эттэххэ дии. Онон наһаа үөрэбин уонна уолаттарбын сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Уонна тун наар Уйбааным барахсан тун быраатым суол солоо сылдьарыттан наһаа үөрэбин. Кэбээйи улуурдаах холобур буолла. Хапсаҕайга да сымуоҕа даҕаны. Олус хамаанданы түбүүгэ даҕаны улахан күүс көмө буолар. Оннук аха. Онон мен билин кылмыччы хотуруларын тохтаан олох туох да диэн хайааппын. Тоҕо диэххинэ кубок диэн олоҕатын. Онон уолаттар хайдах сабааларын кистилэр. Оҕолор булаттабын эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны эһиил, өссө дьылла хонукта кэлэн иһиэхтэ. Уонна Кэбээйи улууһугар бу 10 иһэ киирибит диэн да улахан ситиһии буоллаҕа биһиэхэ. Сыл ахсын баарбыт уол иһигэр. Онон биһиги таһыммытыгар улахан итиһии диэн Да, Михаил Васильевич, оттон эн бу айымньылаах үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри уоннаттан бу курдук чаҕылхай хамсаныылаах хапсаҕайдьыттары өссө иитэн таһааран тураргар баҕарабыт. Барҕа махтал. Кубок быйылгы тэрээһинин туһунан хапсыһыылар тустарынан бэрт судургутук диэххэ да, аха, расширенно диэххэ да. Үтүө күнүнэн күндү Айран блог сурутааччылара, көрөөччүлэр, истээччилэрэ. Ахсынньы 14-15 күнүгэр Кубок Федерацията буола турар, үрбэһэттис төгүлүн ытыллар. Үөһээ Бүлүү иһигэр уотугар бары билэҕэ тотто хапсаҕай уйатынан аатырар. Маны то хаатысканы эрдэттэн ытылаабыттар оло Иран, Ираҥҥа буола турар курдук атмосферата. Ото кэллибит, бартын көрдүбүт, иһиттибит. Бастакы күн түмүгүнэн кылбар быраҕыы бөҕөтө буолла. Ол кэнниттэн өссө түүннэри обсуждениелар буоллулар быһылаах. Олох дьон утуйбата да. Хаха эрэ утуйбата, аха, утуйбата. Ону көрө сатаммын бэҕэһээ телефон көрө сылдьан утуйан хаалбытым. Энни курдук олох тыҥааһыннаах киһилэр буоллар. Чэһин эттэххэ олох хас биирдии хамаанда кубок диэн олох атын. Симак бэйэтэ билэр. Кубок диэн олох атын. Манна эн чемпион мира да буолаҥҥын киирэн хоттортоон биһиэхэ барытын личнайга даҕаны. Бу быйылгы да түһүлгэ ону бигэргэттэ. Ону бигэргэттэ аха. Уонна таһаамай үчүгэйэ диэн били өр сылларга тустан бүппүт дьоннор кэлэн тустаннар тустуу тыынын өссө күүркэтэннэр легендалар булла. Кинилэр манна кэлэн киирсибиттэрэ олус үчүгэй. Уонна тосынан кубок тэрээһинин 10 балтан уоҥҥа сыаналыыбын. Барыта олус үчүгэй, барыта предусмотреннай. Барыларын хөпкө үчүгэй баайтык дьиэлэригэр, уоттарыгар тарҕатылааннар үчүгэй баайтык хоннорбуттар. Уонна оттон ити хаҥаластар туохтары аҕалбыттар дии, көрөөччүлэри. Эти ыалдьааччылары. Ити эмиэ туспа туох буолар. Бүлүүлэр эмиэ студеннара бээһэ бааллар этэ. Бүгүн даҕаны кэлэллэр Бүгүн кэлэллэр аха. Бүгүн кэлэллэр. Бүлүү 100 километр ыраах турар. Онон 100 километр баас начаас оҥордаан кэлиэхтэрэ. Финал Мэҥэ Хаҥалас Үөһээ Бүлүү, за третье Чурапчы Бүлүү. Дьэ кытаанах. Бу бөлөххөттөн этэргэ дылы хааһы да саламаат диэххэ сөп. Олус тыҥааһыннаах киирсиилэр аастылар. Оннуттан бэйэн бу бүтүн Саха сиригэр кэпсии олороҥҥун күрэхтэһии тыынын олох толору эккинэн хааҥҥына аһардылар. Олох большой эмоциям кытаанах. Бэйэм Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Үөһээ Бүлүү финаллаабытыгар олус үөрдүм. Ол гынан комментатор үлэтэ диэн бэйэ билэҕит. Бэйэҥ улууска ырыдьа хуннаада. Онон тэҥ хабааннаахтык ыдьа хатаатым. Хим биир, тэһим биир туоххун, туох баар туоххун барытын принциптаргын туоруоххун наада. Энне Үөһээ Бүлүүгэ эрэ аҥардас хаһытыылар да дьон эмиэ өйдөөбөт. Онон оттон Хамаанда бартыыр ыдьаммын барылары тэҥник балыйдаатым. Ол түмүк оттон бэҕэт көрдүгүт. Уон оттон билигин дьэ тыҥааһыннаах хас икки сыллааҕыта ди буолбут финал хатыланар. Бэккигэ. Дьиэтигэр отур кыйбыта. Билигин хапсаҕа уйата үөһээ бүлүү ону хайдах эппиэттиир эбитий диэххэ наада. Жесткая диэххэ наада да. Хаамай сөҕүмтүөтэ. Былырыыҥҥы за третье тустубут бүлүүлэр туох дьиэлэрэ стабильноһы көрдөрөннөр иккис сылын хобуруччу за третье тахсаллар этими элбэҕэ этэр. Бүлүү хапсаҕайга место спетар аатта этэ Былырыын үһүс буолбуттар уонна быйыл эмиэ за третье тусталлара олус элбэҕэ этэр. Онон бу финальнай хапсыһыылартан олус элбэҕи кэтэһэбин. Бартан наһаа үчүгэй буоллун диэн без травм главное ким күүстээх ол кыайдын. Да, махтал. Оһуобай иһитиннэрии буолла. Максим Дмитриев икки күн тохтоло суох. Ассардаттан киэһээҥҥи дылы киэҥ нэлэмэн Саха сиригэр YouTube каналга, ВКонтакте уонна Telegram сыһыарыларынан олус үчүгэйдик кэпсээн-ипсээн сырдата олорор. Махтал буоллун. Көрөөччүлэр аатталарыттан бэйэм тус бэйэм ааппыттан эмиэ барҕа махталбын тириэрдэбин. Үүнэн сайдан ис, айымньылаах үлэни. Дьэ, Дьулустаан, ити истиҥ эҕэрдэ. Мэҥэ Хаҥалас хамаандата. Аха, эрдэ оттон. Оннук. Оннук. Отон иккис икки сыл аннараа өттүгэр Мэҥэ Хаҥаласка Парус спортивнай уораҕайга Үөһээ Бүлүү Мэҥэ Хаҥалас хамаандалара көрсүбүттэрэ. Ол финал икки сыл буолан баран хапсаҕай уйата Үөһээ Бүлүүгэ хатыланар буолла. Оннуттан хамаанда тэрээһинэ, сүүмэрдээһинэ хайдах ааспытын көрөөччүлэргэ анаан сырдатара. Оттон туох дьиэххэ быйыл хомулунуут хаарабаннагыт. Былырын арый даҕаны хомулуокка хаалбыт. Намҥа буолбут федерация кубогар онно хас даҕаны уолаттар бу сборга барбыттара, күрэхтэһэ бараабыттара, эчэйии ылбыттара, софорон-софорно футбол кэлээри сылдьан бас таххыбыта. Билигин буоллар оннук буолбатах. Билигин булаана биһиэхэ составка Станислав Севновоев киирэн сөп этэ, Константин Власов киирэн сөп этэ, Николай Сивцев киирэн сөп этэ, Никита Хабаровпыт киирэн сөп этэ. Онон составпыт өссө күүстээх буолан сөп этэ. Ол эрэн онтон боевой составынан кэлэммит. Манна боросудук суоттаан көрдөххө оҕолорго үһү, бэтэрээннэргэ үһү уонна улахан дьоҥҥо үһү ылабыт диэн кэллэхпит этэ. Онон бэһэ Хаҥаластарга холобура түөрт олбут иккилии үстүү күнү тулубатылар. Бүтэ күндэ Серафим бэйэн көрдөөн дьэтте. Оннук буолаабыта онно же флагмаммыт таамы уойбут Александр Григорьевич Петерсон эмэ баалынан эрлэхтик кыайан иһэн бэйэ талбас оҥороору бараабыт. Ото Хаҥаластарга былы бэһээ түһүлгэлэри биэрбитэ. Хаҥаластар осунан бүтэһик кылларга күүскэ биллэн иһэллэр. Эһиил олох атын команда болон кэлиэхтэрэ. Онно. Өссө түмүллэн, өссө күүһүрэн кэлиэхтэрэ. Дьэ, онно то быйылгы федерация кубогын тэрээһинин туһунан. Ото Үөһээ Бүлүүгэ хаамы үчүгэй көрөөччүлэрдээх киһи үөрэ-үөрэ кэлэр манна хапсаҕайдаһа. Мин бэйэм манна элбэхтик көрдөспүтүм, элбэхтик киирсибитим. Онон бу оннук товарым Увар Егорович наһаа үчүгдүк көрүстэ. Дьэ, онно хапсаҕайы сэҥээрэн көрөөччүлэргэ, бу саха төрүт көрүҥүн өрө тутааччыларга баҕа санаан эҕэрдэ тылларын. Ото хапсаҕайы көҥүл тустууну, спорду, чөл олоҕу тутааччылар барытын кэлэн хаҥа дьылына. Онуттан главное уолтарга эрэниэхэ наада. Кыайылар-хотулар өссө кэлиэхтэрэ яһаныбын. Онуттан бары бииргэ, бары түмсүүлээхтик, бары биир хахалаппыт. Онуттан хахала бэйэ-бэйэбитин кытта атааннаспакка, үөхсүбэккэ, шө баадык бур-бур буруо таһаараммыт дьоллоохтук олоруоххайын. Дьэ, махтал уонна финалга сытыы-хотуу киирсиилэри күүтэбит. Судейская коллегия уонна Саха Республикатын Хапсаҕайга Федерациятын салалтата ылыммыт быһаарытын ылымматылар. Энньэ гынан боруонса мэтээли былдьаһыттан аккаастаннылар. Энньэ гынан икки сыл субуруччу Хапсаҕай Федерациятын куобаларын боруонса мэтээлин Хамаанда Хардыыланан убайдартан удьурданан тустук мочууланнын ойон тэбэн тахсаллар сахалыы сирин чулу тустууктара тупсан туруҥ өрү туругуруҥ кыайыы уотун өрө чаҕылыта Былахытын өрө ууна туруҥ Сахабыт сирин чулуу тустууктара Тупсан туруҥ өрү туругуруҥ Кыайыы уотун өрө чаҕылыта Былахытын өрө ууна туруҥ. Дьэ доҕоттоор, түһүлгэҕэ аҕыс кубок хаһаайыттара Үөһээ Бүлүү хамаандата, бэс кубок хаһаайыттара Мэҥэ Хаҥалас хамаандата 27 кубогы былдьаһыыларын бастакы киирсиитэ саҕаланна. Ньургун Чооруосап, Ярослав Яблонскай бастакы киирсии бэйэһин киилэлээх бөҕөстөр саҕалаатылар. 27 төгүлүн ыытыллар Саха сирин хапсаҕайын федерациятын кубогын финала бэйэһин киилэлээх ыччаттар. Саатахтаан булла уонна ылааска илиитиһэн хамаандатыгар бастакы кыайыы очкотун аҕалла Ярослав Яблонскай Мэҥэ Хаҥалас. Яблонскай уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын биир нуурбах саалынан инники таһаарда. Виталий Мордовской. Дэрэ түһүлгэҕэ буоһун бэс килэлээх уолаттар таҕыстылар. Виталий Мордовской Үөһээ Бүлүү, Эрчим Жирков Мэҥэ Хаҥалас. Ахсаан биир ыйааһыҥҥа биир нол Мэҥэ Хаҥалас командата инники. Мэҥэ Хаҥалас командата Кубок бэс төгүллээх кыайыылаахтара. Үөһээ Бүлүү командата аҕыс кубок хаһаайыттара. 2008 сыллаах төрүөх. Сэрэтии бэриллэр. Арбитр тарбахтаама диэн Эрчим Жиркова эрэтэр. Хапсыы салҕанан барар. Виталий Мордовской, Эрчим Жирков. Команда балаһыанньатын тупсарыга иккис кирси. Яра, хардар тахтаһыы буолан көрөр. 25 секунда хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Яра Виталий Мордовской үлэлиир 15 секунда хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Эрчим Жирков кыайтаран иһэр. Виталий Мордовской кыайыылаах оскуотун көмүскүүр атахтаата. Уонна үс секунда хаалла. Икки, биир. Уонна кыайыыны диэн Виталий Мордовской командатыгар бастакы кыайыылаах баалы аҕалла. Ахсаан биир бииргэ. Эрэ түһүлгэҕэ 62 киилэлээх бөҕөстөр таҕыстылар. Яков Сергеев, Холоренго, Кубок хаһаайына. Кутаҕалааччыта Александр Игнатьев ахсааны 2-1-гэ оҥордо. Республика уолаттарга көҥүл тустууга чемпиона, призера. Ахсаан 2-1-гэ үс киирсии кэннэ. Дьэ доҕоттор, сэттэ киилэлээх уолаттар тахханарыллар. Кыһыл муннуктан быйылгы Буучугурас быыбар бакалыыра Эрчимэн Дархан түһүлгэлэрин кыайыылааҕа Былырыыҥҥы Кубок хаһаайына Денис Потапов утарылаһааччыта Эрчимэн Дархан быйылгы түһүлгэтин кыайыылааҕа Бу Эрчимэн Бэргэн финала хатыланан Кыыл муннуктан Денис Потапов Данил Арьянов кэнниттэн иккис миэстэлэммитэ. Онон Давлен Кубокка Түрбэһиттис кубога болдьоһуга көрсөллөр. Денис Потапов атахтаата! Данил Арьянов атахтаата уонна хайдах хамнаныы буоларын көрүөххэйин. Денис Потапов балахтаан турар Данил Арианов көмүскэнэр. Денис Роман таһаарда. Уонна ахсааны икки иккигэ оҥордо Денис Потапов! Уонна Данил Ариановтан реваншын ылла. Эрчимэн Бэргэнгэ иккис туолбутун дойдутугар кэлэн итэҕэтиилээхтик кыайан ахсааны икки иккигэ тэҥнээтэ. Күөлгэ киирсэн таҕыстылар. Ааҕы уһун киилэлээх уолаттар Эһэ Сайаан кыайба хамаандатын инники таһаарда. Легко Проща Бузугурас булуун боруонса призера. Онтон кини утарылаһааччыта Тускун Мордовской быйылгы Туймаада хапсаҕайын кыайыылааҕа. Легко Проща! Оксана Чесаян кэнниттэн үс иккигэ оҥордо. Дьэ түһүлгэҕэ Байтан Барахов көөх муннук Үөһээ Бүлүү күөх муннуктан Сахаян Абрамов Мэҥэ Хаҥалас уолаттара түмүктүүр алтыс ыйааһын ахсаан үс иккигэ Үөһээ Бүлүү инники. Байтан Барахов бу быйылгы Федерация Кубогар төрт киирсииттэн төрдүөннэрин кыайан ыалдьар бэһис киирсиитин оҥоро таҕыста. Онтон Сахаян Абрамов биир кыайтарыылаах, үс кыайыылаах. Сахаян Абрамов Николай Николаевич Тарскай аатынан чемпионат 92 килэ кыайыылааҕа Байтан Барахов Буучугурас быйылгы түһүлгэтин боруонса призера. Биир нал ахсаанынан күөх муннуктан Мээх Хаҥалас бөҕө хапсыһыыны кыайан иһэр. Ахсаан 2-0. Күөх муннуктан Мээх Хаҥалас кэскиллээх бөҕө кыайан иһэр. Ол гынан Байтан Барахов билигин кэлэн көрөр үһүс баалы ылан ахсааны үс үскэ тэннээтэ. Сахаян Абрамов уолаттарга Николай Старскай бирииһигэр республика көҥүл тустууга кыайыылааҕа. Эрчимэн Бэргэн боруонса призера. Саха Республикатын Дьэ доҕоттоор, ытыктабыллаах ветераннар сөбүлээтахханнар, Кыһыл муннуктан Саха спордун маастара, республика икки төгүллээх кыайыылааҕа, Кубок үс төгүллээх хаһаайына Владимир Степанов таҕыста. Үөһээ Бүлүү Кыргыйа, Илии утарылаһааччыта Николай Алексеенко ис дьыаланы естественно улахан түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера, быйылгы Роман Иванович Степанов кыайыылааҕа. Ахсаан үс үскэ кыайбыт хамаандатын инники таһаарыаҕа. 35 сыллаах 25 кииттэн икки төгүллээх чемпиона. Ахсаан үс үскэ. Отут секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Ытыктабыллаах ветераннар. Төрттөн биир хаастарыгар сылдьаллар. Владимир Степанов биир нал ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. 15 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Абсолютный каһылыктары бара турар. Аҕыһын килэҕэ, аҕыһын үөһэ килэ яаннаахтар. Владимир Степанов, Николай Алексеенко киирсиилэрэ. Уонна биир нал ахсаанынан кыайан хамаандатын үс төрттээх ахсаанынан инники күөҥҥэ таһаарда. Кубок хаһаайына икки төгүллээх республика чемпиона спорт мастера Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү. Владимир Степанов. Күөлгээҕи 70 килэлээх ытыктабыллаах ветераннар таххаллар. Россия көҥүл тустууга маастара, Кубок хаһаайына, Кубок үрүҥ көмүс призера, Бычытдаан Бучук Республикаларын кыайыылааҕа Андрей Павлов Кыһыл Муннук Үөһээ Бүлүү, кини утарылаһааччыта республика үс төгүллээх кыайыылааҕа Манчаары Сүүрбэ биирис спартакиадатын үрүҥ көмүс призера Эҕэ Халас ааттааҕа көҥүл тустууга норуоттар икки турунаа кылаастаах спорт маастара хапсаҕайга спорт маастара Александр Петицын ахсаан Тетискэ Үөһээ Бүлүү инники. Көмүс призера Хахайрын үс төгүллээх чемпиона, төрт төгүллээх призера. Бастакы кыайыы баала Андрей Павловка барылынна. Көҥүл тустуу маастардара хапсаҕай хатыламмат хапсаныыларын эттэригэр хааннары толору иҥэринэ сылдьар Андрей Павлов Александр Петицын Уонна кыайыыны диэн хамаандатыгар бэһис кыайыылаах оскуолу аҕалла Андрей Павлов көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Александр Кузнецов кубик көттө. Онон да билигин тутаах хамнаныыны камераҕа көрүөхтэрэ, кыайыылааҕы быһаарыахтара. Күн муннуктан көстүбүт бөҕөс төбөтүнэн эрдэтиитэ кыайыы кыһылга бэриллэр. Яра уонна хатылааһыны көрөн баран, бэһис кыайыы оскуола Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар аҕалла Российскай Федерация көҥүл тустууга маастара Былырыыҥҥы Кубок хаһаайына, сүүрбэт кыаллаах Кубок үрүҥ көмүс призера Андрей Павлов. Кубок иккитэ үчэһиттэр. Дьэ тыылгаҕа аҕыон килэлээх ытыктабыллаах ветераннар таҕыстылар. Тохсус ыйааһын аҕыон килэлээх ветераннар. Кубок алта төгүллээх хаһаайына Азия континенын чемпиона, Манчаары призера, республика призера, спорт мастера Федор Данилов. Утарылааччылар Федор Барахов. Ыраас кыайыы түстэ. Уонна Үөһээ Бүлүү командатыгар алтыс кыайыылаах оскуолу аҕалла Саха Республикатын маастара Федор Данилов. Үөһээ Бүлүү. Дьэрэ түһүлгэҕэ тоҕуһу киилэлээх холуу уолаттар, ытыктабыллаах бэтэрээннэр, саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Манчаары чемпиона, республика бэс төгүллээх чемпиона Олоҥхо ыһыаҕын Аар Дархана, Саха сирин Аар Дархана Россияҕа спордун маастара Балатай Саабынап Кыһыл муннук Үөһээ Бүлүү. Кыһыл муннуктан Российскай Федерация Саха сирин спордун маастара Манчаары республика призера Сергей Захаров Мэҥэ Хаҥалас. Дьара Саабынап хонно-хонноттон ылан бэйэтин хамнаныыларын оҥороору балаһыанньатын тупсарылар. Уонна Балатын Саабынап! Дэрэ түһүлгэҕэ тоҕоон киилэн аһарык түүр бөҕөстөр таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Гаврил Савинов быйылгы республика боронса призера Гаврил Савинов спорт маастара Үөһээ Бүлүү билигин аҕай кыайан таххыбат Платон Савинов ини-биитэ кинини утары Саха спортун маастара Ыстапаан Магдоев. Ахсаан биир нал күөх муннуктан Мэхэ бөҕө Ыстапаан Магдоев Гаврил Савиновы баайы тутан иһэр. Гаврил Савинов үлэлиир. Төрдөн секунда хаалла. Үс хоһуун саалата Гаврилтан кыайыыны эрэйэр. Ыстапаан Магдоев кыайыылаах баалын көмүскүүр. Уонна бу хапсыыга кыайыыны этистэ. Уонна хамаандатыгар төрдүс кыайыылаах очкону аҕалла Саха сирин спордун маастара, кубок призера Степан Маккоев. 11 ыйааһын кэнниттэн ахсаан сэттэ түөккэ Үөһээ Бүлүү хамаандата кыайан иһэр. Кэрэ түһүлгэҕэ эр дьоннор таҕыстылар. Алта ыйааһын хаалла. Бэһис сэттэ киилэлээхтэргэ Алексей Васильев, Көмөннөк Үөһээ Бүлүү Көк муннуктан Алексей Копылов Мэҥэ Хаҥалас. Хэттэ төккө Үөһээ Бүлүү инники. Алексей Васильев Бүлүүҥҥэ Кубок хаайына республика дардарга боруонса призера, кини утарылааччыта Российскай Федерация спордун маастара, уолаттарга аан дойду Европа чемпиона Алексей Копылов. Хапсаҕайга Алексей Копылов Манчаары сиртэн биэри спартакиадатын боруонса призера, онтон Олимпий Васильев ыччаттарга боруонса призер. Эр Олимпия бастаан көрөр. Алексей Копылов атахтаата тарлааччыдан. Олимпия атахтатан баалыы сүчөйдүк киирсээччи. Далее Алексей Копылов! Хаамсаныытын ситэри тириэртэн ыраас кыайыыны диэн хамаандатыгар бэһис кыайыылаах оскуола аҕалла. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, Манчаары оонньууларын боруонса призера, уолаттарга аан дойду чемпиона Алексей Копылов. Сан бэс сэттэҕэ. Үөһээ Бүлүү инники 65 киилэлээх 13 ыйааһын бөҕөстөрө таҕыстылар. Ньургун Терентьев Саха сирин спордун маастара, Российскай Федерация спордун маастара Уйгулаан Иванов. Ньургун Терентьев быраттыын аҕабыһында бириистэрин икки төгүллээх кыайыылааҕа, Кубок төрт төгүллээх хаайына. Быйылгы түһүлгэҕэ үөрүүлээх арыллыыга маастар буоларын удостоверениетын туппут Ньургун Терентьев Кыһыл муннук Ньургун Терентьев көҥүл тустууга Россия студеннарын призера, бүтүн Россиятааҕы студеннар универсиадаларын боруонса призера, утарылааччыта Уйгулаан Иванов Мэҥэ Хаҥалас күүстээх ылдьын бирииһин хапсаҕайга Аар Дарханын аатын ылан мотоциклынан наҕараадалана сылдьыбыт. Проект наследие улахан түһүлгэтин хаһаайына буолан массыына бирииһи кыайа сылдьыбыт. Быйылгы көҥүл тустууга Николай Тарскай бириигэр 57 киилэлээхтэргэ республика чемпиона, эдэрдэргэ Дальний Восток чемпиона Уйгулаан Иванов, Оксан Бирнал, Кыһыл муннуктан Ньургун Третьев пациены кыайан Ньургун Терентьев Уйгулаан Иванов киирсиилэригэр Оксан Бирнал сүүрбэ күндэ хаалла. Уон секунда хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ. 5 секунда хаалла. Уонна биир нол ахсааннаан кыайыыны диэн Ньургун Терентьев хамаандатыгар ахсыс кыайыылаах очкону аҕалла. Уонна сыйааһын кэннэ ахсаан аҕыс биэскэ Үөһээ Бүлүү инники. Дэрэ түһүлгэҕэ 75 киилэлээх бөҕөстөр таҕыстылар. Кыһыл муннуктан Кирилл Мордовской быйылгы Роман Михайлович Дмитриев турнирын үһүс миэстэлээҕэ, республика эдэрдэрин кыайыылааҕа. Онтон кини утарылааччыта Российскай Федерация спордун маастара, 2 тыһыынча сүүрбэккэ сыллаах кубок. Хаһаайына Роман Михайлович Дмитриев бирииһин кыайыылааҕа Владислав Кривошапкин. Владислав Кривошапкин хапсаҕайга Хаҥалас хапсаҕайа бүтүн Россиятааҕы бастакы түһүлгэтин 105 киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Нэдиэлэ аннараа өттүгэр Роман Иванович Сапантьев турнирын кыайыылааҕа. Оттон республика дэддэрин көҥүл тустууга икки төгүллээх кыайыылааҕа Николай Таска бирииһин боруонса призера Кирилл Мордовской. Кыһыл муннуктан биир нал ахсаанынан инники таҕыста. Отут секунда хаалла. Ахсаан биир нал. Кирилл Мордовской хапсыыны кыайан иһэр. Атахтыыр. Салгыы туохханнан ылары. Уонна! Ноль Хайа да балаһаннаҕа тохсус кубок Үөһээ Бүлүү улуугар хаалар буолла. Сүүрбэттис кубок буоллахтара Үөһээ Бүлүү хамаандата тахсан Кирилл Мордовской бэйэлээтиэн тохсус кубогы аҕалла Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар. Дьэрэ түһүлгэҕэ кыһыл муннуктан 2 24 сыл түмүгүнэн хапсаҕайга Первый номердаах хапсаҕайдьыта, сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта Тимур Николаев, республика чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана, Чебоксарыга ыытыллыбыт бүтүн аан дойдутааҕы фестиваль кыайыылааҕа, аан дойду түһүлгэтин кыайыылааҕа Тимур Николаев, Россия хайыр спордун маастара Кыһыл муннук. Утарылааччыта Хаҥалас хапсаҕай үрүҥ көмүс призера, Эҥсиэли хапсаҕайын кыайыылааҕа Владимир Андросов кыайыылааҕа, Роман Иванович Степандин турнирын призера, Кубок 2 тыһыынча сүүрбэ кыыллаах кыайыылааҕа Баһылай Кириллин. Көҥүл тустуу улахан маастардара хапсаҕай түһүлгэлэрин кэлиҥҥи кэмҥэ кыайа-хото сылдьар бөҕөстөр Тимур Николаев 75 киилэҕэ киирсээччи, Баһылай Кириллин Кубок 75 киилэҕэ хаайына. Аҕа 15 киилэҕэ Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера. Тимур команда туһугар таххан аҕа 15 киилэҕэ киирсээччилэр. Тимур Николаев! Россия аҕа спортун маастара! Онус кыайыы оскуолатын аҕалла Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар Россия спортун маастара Тимур Николаев. Кэрэ түһүлгэҕэ 95 кэлэлээх уолаттар таҕыстылар. Кубок 2 тыһыынча 21 сыллаах боруонсата. 2 тыһыынча 22 сыллаах хаайына күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Софрон Софронов былырылааччыта. Былырыыҥҥы Кубок хаайына. Былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн мас тардыытыгар Федерация Кубогын боруонса призера. Күүстээх уохтаах дэгиттэр Үөһээ Бүлүү инники кэскиллээх хапсаҕайдьыта Сергей Николаев. Университет улахан түһүлгэтин Аар Дархана, оттон Софрон Софронов, Владимир Андросов, Роман Иванович Степандин түһүлгэлэрин Аар Дархана. Бу уолаттар иккиэн быйылгы федерация кубар утаралааччыларын бука барыларын кыайа хото сылдьаллар. Онон да иккиттэн биирдэстэрэ быйылгы кубокка бастакы кыайтарыытын сурунуоҕа. Бастакы кыайыы баала Софрон Софроновка бэрилиннэ. Софрон 2 тыһыынча 21 сыллаах 21 төгүлүн ыытыллыбыт Манчаары оонньуутун 85 киилэҕэ боруонса призера. 25 секунда хаалла. Эрдей Николаев илиитин холбоото. Софрон Софронов көмүскэнэр. Биир баал кыһыл муннук, күөх муннуктан тустар. Софрон Софроновка 8 секунда хаалан турар. Икки маал ахсаанна Сергей Николаев хапсыыга абырыттан ыйар. Ахсаан биир иккигэ. Икки секунда хаалла. Уонна икки биир ахсаанынан кыайыыны этэн командатыгар алтыс кыайыылаах оскуону аҕалла Россия Аха спортун маастара, республика призера, Манчаары оонньууларын призера Софрон Софронов. Роман Степанов бириистэрин абсолютнай чемпиона Сафрон Сафронов. Түһүлгэҕэ түмүктүүр 17 сыйаан Россия студеннарын көҥүл тустууга кыайыылааҕа Россия Кубогын студеннарга хаһаайына Харысхан Баппаҕай кыһыл муннук былырыыҥҥы кубок кыайыылааҕа Күөх муннуктан быйылгы Мэҥэ Хаҥалас улууһун чемпиона Михаил Степанов. Ахсаан 16 айаан кэнниттэн 16-ҕа Үөһээ Бүлүү инники. Дара бахтааһын буолла. Арыхан Баппаҕай! Кыайыыны ытыста. Уонна дошканы туруоран 11 кыайыы оскуолатын аҕалла. Россия студеннарга кыайыылааҕа Кубок хаһаайына Арысхан Баппаҕай. Ахсаан 11 алтаҕа Үөһээ Бүлүү тохсус төгүлүн Кубок хаһаайыттара буоллулар. Сүрбэһиттис кубок кыайыылаахтара. Уонна абсолютнай көһүрүттары алгыы бара турар. Онтон хапсаҕайы сэҥээрээччилэргэ бу Аар Дархан аатын былдьаһыы аан маҥнайгытын буолбат, бүгүҥҥү түһүлгэҕэ онус төгүлүн ыытыллар Кубок Аар Дарханын аатын билиэхпит. Үс ыйааһынынан ол курдук 1998 сыллаахха бастыы кубокка Уус Алдан Бороҕонугар ыытыллыбыт түһүлгэҕэ Анатолий Андреев Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан киирсэн Аар Дархан аатын ылан бензининэн барар от охсору ылбыта 2001 сыллаахха. 2003 сыллаахха алтыс төгүлүн ыытыллыбыт кубокка Майаҕа, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыытыллыбыт түһүлгэҕэ уолаттарга Михаил Верховской Уус Алдан Аар Дарханнаабыта, оттон эр дьоннорго Ньургун Чугуров Дьокуускай Аар Дарханнаабыта. 2004 сыллаахха Чурапчыга ыытыллыбыт сэттис кубокка Иван Терентьев Бүлүү улууһуттан Аар Дархан аатын ылбыта. 2005 сыллаахха ахсыс кубокка Бүлүү куоратыгар ыытыллыбыкка Баһылай Стручков Чурапчы хамаандатыттан аатырбыт хапсаҕайдьыт Кыайбыта 2 тыһыынча аллаахха Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыкка Валерий Иванов Үөһээ Бүлүүттэн Аар Дарханнаабыта, 2008 сыллаахха Вадим Семенов Аар Дарханнаабыта, 2009 сыллаахха Сэмэн Сэмэнов Уус Алдан, Увар Тимофеев Үөһээ Бүлүү Аар Дархан аатын ылбыттара. Онтон бүгүн онус Аар Дархан аатын, онус кубокка ыытыллар Аар Дархан аатын былдьаһыыга аҕыс киилэлээхтэргэ Петр Давыдов Ньурба, Албан Авакумов Таатта таҕыстылар. Бээрэ тахтааһын буолла. Албан Авакумов арахтаата Петр Давыдовы уонна ыраас кыайыыны этиэн көт бөҕөс саҕалаабыт аҕыс киилэлээх бөҕөстөрүгэр Аар Дархан финалыгар таҕыста. Эрэ аҕыс киилэлээх бөҕөстөргө иккис финал аҥара хапсыһыы. 2 сүүрбэ сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта Федерация Кубогын икки төгүллээх кыайыылааҕа, аан дойду чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана, республика чемпиона бырааттыы аҕабыһыннар бириистэрин икки төгүллээх Иннокентий Андреевич Халдеев. Тимур Николаев 2 тыһыынча 23 сыллардаах кубок хаһаайына ыраас кылбар кыайыыны диэн биир дойдулаахтары көрөн олордохторуна тахсан Иван Егорович Николаев туруорбут бэйэн тончалаах Билигин иһин Албан Абакумовтын киирсэр быраабы ылла. Түһүлгэҕэ икки Ньурба ньургуннара таҕыстылар. Аҕыс киилэни аһарык түүр бөҕөстөргө. Биэһин тыһыынчалаах бириисин көрдүөлэр. Айаан Петров республика икки төгүллээх боруонса призера, аан дойду түһүлгэтин боруонса призера, Кыһыл муннуктан спорт маастара. Ньурба кини утарылаһааччыта быйылгы Петр Ефимович Алексеев Сунтаарга ыытыллыбыт түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера, маастар буоларга 100% баалын толорон сылдьар Степан Тобонов. Степан Тобонов Буучугурас Бычырдаан түһүлгэлэрин кыайыылааҕа Авиалеса охрана байыаһа буолар уонна ыраас кыайыыны иһитиэн Аар Дархан аатын былдьаһыга финалга таҕыста. Степан Талонов быйылгы республика түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Гаврил Михайлов кэнниттэн. Түһүлгэҕэ киирсэ таҕыстылар Харысхан Баппаҕай уонна Сергей Николаев икки Үөһээ Бүлүү чулуу хапсаҕайдьыттара былырыыҥҥы быйылгы. Сүүрбэ 6 сүүрбэ кубок хаһаайыттара. Онтон Харысхан Баппаҕай көҥүл тустууга Россия студеннарын кыайыылааҕа, Кубок Кавказа боруонса призера Сергей Николаев университет абсолютно чемпиона быйылгы Бүлүү хапсаҕайа улахан түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Кубок икки төгүллээх хапсаҕайдьыта Кубок икки төгүллээх хаһаайына Бастакы кыайыы баала Ыал муннуктан киирсэр Харысхан Баппаҕайга бэрилиннэ. Ону таһынан Сергей Николаев былырыыҥҥы мас тардыы кубогын боруонса призера уонна дьэ кытта ыраас кыайыыны этиэн Харысхан Баппаҕай Аар Дархан аатын былдьаһыыга Степан Тобонов диэн киирсэргэ быраабы ылла. Түһүлгэҕэ икки Таатта талыы уолаттара таҕыстылар. Саха спордун маастардара, Манчаары оонньууларын призердара Дмитрий Рахлеев сүүрбэһис Манчаары оонньуутун призера. Бу Үөһээ Бүлүүгэ үс хоһуун стадионугар ыытыллыбыт түһүлгэ боруонса медалын хаһайынынан таххыбыта. Онтон Христофор Христофоров 21 Манчаары оонньууларын боруонса призера, 21 сыллаах республика чемпиона, Дмитрий Рахлеев республика үс төгүллээх призера. Табыллаах ветераннар төрдүөлэр. Сүүрбэ күн да хаалла. Дмитрий Рахлеев биир наал ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Хас биирдии хамсаныыларын сүүс түһэр билсэллэр. 5 секунда хаалла. Уонна биир нол ахсаанынан баһыйа тутан Дмитрий Рахлеев сүүрбэ сэттис төгүлүн ыытыллар Федерация Кубогын Аар Дарханын аатын былдьаһыыга ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ финалга таҕыста. Күөлгэ киирсэ таҕыстылар. Икки спорт маастардара Балатын Савнов Үөһэ Бүлүү, Ыстапаан Хабырылайап Амматтан Хабдылаах Хаҥалас хапсаҕайдьыта. Балатын Савнов бэс төгүллээх республика чемпиона, оттон Степан Хабырылайап республика бэс төгүллээх призера. Балатын Савнов 2015 сыллаах республика Аар-Дархана. Онтон Степан Хабырылыйап Чебоксарыга ыытыллыбыт бүтүн аан дойдутааҕы төрүт көрүҥнэр фестивалларыгар иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта. Сүүрбэһиттис төгүлүн ыытыллар Федерация Кубогын Аар Дархан аатын былдьаһыы. Платон Савинов 19 Манчаары спартакиадатын чемпиона Степан Гаврильев сүүрбэ биирис Манчаары спартакиадатын үрүҥ көмүс призера. Хаҥалас хапсаҕайын түһүлгэтин кыайыылааҕа республика бэс төгүллээх призера Степан Хабырылыев хапсыһыны көнө. Көрөн көрүүн доҕоттор, кыайыыны этистэ. Уонна Дмитрий Рахлеевтин Аар Дархан былдьаһар быраабы ылла Степан Гаврильев Хаҥалас. Эрэ түһүлгэҕэ үс хоһуун хаалаттар үс Аар Дархан былдьаһыыта саҕаланна. Маннайгы Аар Дархан былдьаһыы аҕыс киилэлээх эр дьоҥҥо кыһыл муннуктан Таатта талыыта Албан Абакумов уонна 2024 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ хапсаҕайдьыта күөх муннукта Россия Хакайры спордун маастара Тимур Николаев кыайбыт. Сүүрбэ федерация кубогын Аар Дарханын 80 киилэлээх бөҕөстөргө дылы ылыаҕа. Дээрэ тахтаан буолла. Мантан туох хайдах хамнаны үөскээн таххарын көрүөххэ. Өссө биир баалы орунан ахсааны үс нол оҥордо Тимур Николаев. Үс аҥаар мүнүүтэ хаалла. Николай Тарасов биэриһигэр республика хомук тустууга боруонса призера Албан Абакумов. Дээрэ атахтааһын буолла. Тимур Николаев атахтаата. Уонна Ырраска Аар Дархан аатын ылары иһитистэ республика сүүрбэ. сыллаах түмүгүнэн бастыҥ хапсаҕайдьыта Тимур Николаев, Үөһээ Бүлүү, Россия Саха сирин спордун маастара. Өлгөҕө ыарахан ыйааһыннаах уолаттар аар ханаатын былдьаһыыга таҕыстылар. Кыһыл муннукта республика ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөрүгэр сүрбэтэ сыллаах түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Степан Тобонов уонна Кубок икки төгүллээх кыайыылааҕа быйылгы республика чемпионатын аар дарханаатын былдьаһыытын иккис миэстэлээҕэ Харысхан Баппаҕай. Кыайбыт Иван Егорович Николаев туруорбут бэйэн тыһыынча хаччытынан наҕараадаланыаҕа. Ол дара Степан Тобонов атахтаан көрөр. Харысхан Баппаҕай атахтаата. Ол дара онно мүччү тутта. Ыраас кэйнэдиэн Харысхан Баппаҕай ааттар ханаатын ыарахан ыйааннаах доҕостарга ылла. Харысханы Баппаҕай үөһэ улуһа. Ытыктабыллаах бэтэрээннэр аар ханаатын былдьаһыыларыгар Кыһыл муннуктан Таатта талыта спорт маастара Дмитрий Рахлеев уонна Хаҥыл Хаҥалас чиэһин көмүскүүр Амма ааттааҕа Степан Гаврильев таҕыстылар. Сэттэ мүнүүтэлээх тыҥааһыннаах киирсии кыайбыт Иван Дегорович Николаев туруорбут. Иван Николаевич Туу, дэгиэни буккуйаастыр. Аардар ханаатын ылбыт бөҕөстөр Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга федерацията салайааччыта Иван Егорович Николаев туруорбут бэһиннии тыһыынча хаччынан наҕараадаланыахтара. Уонна сүүрбэһиттис төгүлүн ыытыллыбыт кубок Аар Дарханнарын аатын сүгүөхтэрэ. Сэргэй Фабриев абсолюта чемпиона. Степан Камалыев Саха сирин биэс төгүллээх призера. Горнайдааҕы Манчаары Спартакиадатын өрүү көмүс призера. Аммаҕа Николай Давыдов иһин абсолютнай чемпиона. Уон секунда хаалла хапсыы түмүктэнэрэ. Үс, икки, биир уонна биир наал ахсаанынан кыайыны этиэн Ыстапаан Хабырылаев сүүрбэ сэттис төгүлүн ыытыллар Федерация Кубогын Аар Дарханын аатын ылла. Өрүөрэ көрүү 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 Дьэ, Увар Егорович Тимофеев Саха сирин бочуоттаах маастарын онус киһинэн ылбыт Үөһээ Бүлүүттэн аан маннайгынан ылла уонна оттон хамаандатын тохсус кубога Үөһээ Бүлүүгэ хаалларда. Сүүрбэ сэттис төгүлүн ыытыллар кубок хаһаайыттара буоллубут. Дьэ, уонна Увар Егорович түһүлгэ тыҥааһынын туһунан кэпсээрэ. Оттон тыҥааһына ыҥырык буллаатын. Бэйэбит дойдубутугар, дьиэбитигэр, уоппутугар Оттон туох баарынан мин уолтарбар сүүс бырыһыан эрэллээтим. Оттон бары спорт диэн спорт, хапсаҕай диэн хапсаҕай, ким бэлэмнээх, ким кыайыыга дьулуурдаах, ол кыайар диэн холобур. Ону уолаттарым эмиэ наһаа арагырайдаабаттарын курдук эмиэ оҕолору кытта үлэлиир ыарахан, ол иһин специально эмиэ ити вольнайга дьарыктыыр буолбутун мин бир атын туора киһи сүбэтиттэн ордук сыыһа-халты истиэхтэрэ диэммит бээтин тренербытын кинини же хапсаҕайга эмиэ арыаллатылаан уолаттарга правильно подходтаа диэммит онно мин наһаа элбэхтэ кэлэммин кинилэри миин улахан киһи диэ курдук көрөллөр оҕолор оҕолор мин ону киһанаабаппын дьиҥэр ону наһаа маннык хайыхпын күүрдэн кэбиһэн дуу долгутан наһаа маннык. Аһара эппитинэ үктэрэммин иин холобур ким эрэ хомотуом хайыам. Ата эн бир отборочнайдарбытыгар эмиэ ыҥырык элбэх баа үчүгэй оҕолор эмиэ хааллылар. Ону эмиэ кинилэр эмиэ эппиэтинэс баар үһүгөллө ону чиэһинэ ким кыайбыт ол киирдэ бу хамаандабытыгар. Ото сүүмэрдээһин биһи билэрбитинэн Константин Иванович Мандаров түһүлгэтинэн барбыта да эбэтэр хас даҕаны түһүмэхтээх этэ дуу? Ээ со. Аайах сыа-халты кыайбыттары эрэ отбордаабытым. Холобур, атахтыы дьэн иккис этээстэн бэйэтэ охтубут, эрэтииннэн иин буоллаҕына инде курдук. Оҕолорго основном. Онтон улахан дьону уже онно бэлэмнээх ол киирэрди. Бары хими тэбистэгинэр уоттара. Холобур, биоһэттэҕэ үөн ыҥырык тэбистэнэр. Егоров Александр или чемпион мира диye курдук. Пантелеймон Наума билебэт, онтон Олег Патасю кыратык травмалаах дьар. Дьиҥэр баарым бар. Дьиҥэр Олег даҕаны хаһан баар киисэр Манчаарыны, двухкратный Манчаары чемпиона диэн мээнэ диэн ыҥырык дьигэ киһи, уникальный киһи. Дьэ онно Товар Егорович күн бүгүн 38 сааскын туолбуккунан, томточчу туолбуккунан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Оннуттан бэлиэ буолла бэһээ күн күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыытыгар онус киһинэн бочуоттаах маастар ыллын. Оттон ол ааты ыларгар эйигин туох сирдээтэй? Оннуттан эдэрдэргэ маннык нууччалыы эттэххэ мотивация курдук эттэххэ хайдах буоларый? Онтон мотивация Оттон главное дойдубар эми холобур улахан уон улуу хапсаҕайдьыттарыттан хапсаҕай иман ыҥырык сүгүрүйэбит холобур. Хотя бы биир киһи бастыгынан аанар идим диир Мин кэннибиттэн кэлиэхтэри дьаһаныбын үчүгэй уотта. Онно үлэлиэхпит. Бэйэм даҕаны барсоккубун ыйылыкпын чээнэ эттэххэ. Мин мин даҕаны прикидка көрдүөхпүн сөп холобур. Ити хим бир билигин хоторунан ветераннарга таххым мин онно бэйэм ити бэйэм кэннибиттэн свыше харысхаммын олох астына дуоһуйа кынаттаан арыаллаан холобур ыҥырык поддержкалыыбын киниэхэ ыдьабыт холобур. Кини эмиэ ону чувствуйду. Онон киниэхэ кыайыыны эрэ баҕарабын уоттар бар отон Кинилэр онно бу бүгүҥҥү күммэр подарок оҥорбуттара барҕа махтанабын холобур. Бэйэм хамаандам уолаттарыгар, бу бииргэ үлэлээбит спорт үлэһиттэригэр, культура үлэһиттэригэр, ыҥырык уонна Үөһээ Бүлүү барыта оргуйан үллүр. Бары олох биир сүрэх хапсаҕай көрбүт маннык олох бырааһынньык бүгүн. Оннотон бу кырдьык хапсаҕай уйата Үөһээ Бүлүү диэн ааты олус дорҕоонноохтук бигэргэттигит диэн мин көрөөччүлэр ааттарыттан этиэхпин сөп. Оннотон бу курдук ыалдьааччылар бааллара хапсаҕайга кыайарга төһө күүс-көмө буоларый? Оннотон араас улуустарга сырыттаххына, ханна да буолларга тыалдьааччыларга түрдээх элбэх буолааччылар. Аҕыс аҕыска ахсаан турдаҕынаттан Увар Егорович Тимофеев элбэхтэ кубогы аҕалбытын Үөһээ Бүлүү улууһугар ол туһунан ыалдьааччылар тустарын Онтон мин биир ол аҕыс аҕыска буоларга бары ким эрэ кыайан-хотон тэҥниир. Онно эми үрдээх тыҥааһыннаах исээһинэ буолааччылар. Оттон миэхэ эппиэтинэс кэллэҕинэ оттон хайдах гыныаххын оттон батыйабын, быһахпын, бэйэм приемнарбын, туохпун барытын өйбүн-санаабын түмэн бараммын оттон мин биир табаарыспын кытта таххабын кимниин эрэ бииргэ кэккэ үлэлиир, бииргэ дьарыктанар уолаттарбын кытта таххабын да буоллар, иһин биир көбүөргэ хамаанда туһугар бэйэм туора тырааммалаах да буоллум, иһин биир ону барытын умнан тураммын бэйэм кэммэр үчүгэйдик ити формабар сылдьар кэммэр диэххэ дуу кыайыыны аҕалталаабыппыттан онно бэйэм онно вклад хамаандабар точка кыһыл медали тугун ыларыттаҕым мөссүөнүн онно үһээ үллэргэ холобур уже билигин тохсус төгүлүн аҕаллыбыт онон ыҥырык үөрэн турабын холобур Оннук тренер да быһыытынан, спортсмен да быһыытынан элбэх кылааты киллэрбитин, уонна хапсаҕай сүгүрүйээччилэригэр, спорду сүгүрүйээччилэргэ эҕэрдэ тылларыҥ, Оннотон баҕа санааларыҥ? Оттон туох диэхпиний, кэлэн иһэр Саҥа дьылынан, кэлэр ырыл барыта үтүө буоллун, спордунан дьарыктаныҥ, чөл олоҕу тутуһуҥ. Заллар бэйэтэ бааллар, залга сылдьан иһиҥ. Билиҥҥи туохха холобур, киһини бэйэҕэр спордунан дьарыктанан вклад оҥостуҥ. Чөл, чөл олоҕу дьарыктаныҥ, дьоллоох буолуҥ. Махтал. Өссө да көрдөрөбүт. Кэлэ күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Федерация Кубогын 2023-24 сыллаах хаһаайына уонна быйылгы түһүлгэ Аар Дархана Харысхан Баппаҕай турар уонна оттон быйылгы күрэх туһунан, таһымын туһунан ыйыталаһыахха. Харысхан бастатан туран Аар Дархан аатын ылбыккынан уонна Үөһээ Бүлүү хамаандата Кубок хаһаайына буолбутунан эҕэрдэлиибит. Быйылгы түһүлгэ оттон тус бэйэҕэр хайдах аастай? Буоллааҕы кубокка бары шыбатык кииристибит үөһээ бүлүүлэр. Бу команднай киирсибитигэр начаас кими да улаханнык арырҕаппакабыт да диэххэ, биһиэхэ да тиэрдибэтилэр. Барыларын Явнай очконан кыайдыбыт. Маннан абсолютно кэми аҕыйахта киһи буоллар кайталаммын бастаатым. Турурумут сылбын хитистим диэхпин баарабын. Дэ, онно Харысхан эн билигин көҥүл тустуугаттан Осетияҕа студенны дьаҥын күүскэ эрчиллиилэрэ ааһа дьаҕан инники былааннаргар туох баарый, кэлэр сылга туох сыаллар-соруктар туралларый? Бу неделянан Красноярскайга көттүм. Онно хүббалты сүббэт чыгылаҕа Миндишвилигэ тустабын. Ити Ярыгинскайга путевка быдьаһар курдук. Онно бастаабы месте береллер, онно ол кэнниттэн аразы Владикавказка хаҥа дьыллыы көтөбүн. Ити бу кэлэ жарыммын икки күрэхтэһии бу кубок. Тан кубокка ыҥырбыттара на самом деле ону бэйэм кэситэммин ити ынараннан эргиттэрэн билиэппин ылаттардым. Аны ити Миндишвилигэ эмиэ тустан бараммын Владикавказка бараммын хаҥа дьыллым уонна эмиэ дьарыктанан хаалынам уонна Еригиҥҥэ тустар баҕалаахпын буолга кэлэр алга. Уоннаттан бу көрөөччүлэр сааланы олох толорон олороннор ыһытаан-хаһытаан сүрдээҕин күүс-көмө буоллулар. Оннуттан көрөөччүлэргэ туох диэн бэлиэтээн этиэн тэйбээн тылгыт. Онтон ынырыгын таптыыр эбиттэр. Чүүчэлиин дьээдьэлиин бары ынырык таптыыллар эбит дойдум дьоно онтон дойдум дьоно ынырык таптыыр эбиттэр тустууну хапсаҕайы уопсайынан онно балейдыыллара күүс-көмө истиэни көмөлөһөр эбит уопсайынан. Оннук. Дьэ, оннуттан эйиэхэ инники күрэхтэргэ ситиһиини баҕарабыт куруук бу курдук пьедестал үрдүкү үктэгэр дабайа сылдьарга. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу курдук 27 төгүлүн тыҥааһыннаахтык үс хоһуун уораҕайыгар хапсаҕайга Федерация Кубога түмүктэннэ. Кыайыылаахтар хотуулаахтар ааттарын биллибит, Аар Дархан ааттарын албан ааттаатыбыт. Оннуттан бу хапсыһыылар сытыытык ааспыттарыгар тэрийбит улууска хапсаҕай уйата Үөһээ Бүлүү улууһугар көрөөччүлэр ааттарыттан, устар бөлөх ааттар аатыттан барҕа махталбын тириэрдэбин. Бу биэрии тахсарыгар күүс-көмө, өйөбүл буолбут Сип-Тагир ЯКТ булт-алт маҕаһыыныгар биһиги эмиэ барҕа махталбытын тириэрдэбит спорду сүгүрүйээччилэргэ, Сахабыт сирэ олохтоохторугар чэгиэн-чэбдик туругу, кэлэн иһэр саргылаах саҥа дьылынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Аныгыс биэриилэргэ көрсүөххэ дылы!